Bona tɛ́ na bona yeye ndedi ndolo na musango babe dongolasu o dina la tete muna na mudi musangi. Amen. Lonyola jowe lasu la wenge di malalanga o mwenge mwa David mumtoba na milalu mwemba mlonde mba ndena di malanga mo esele biso di longi mun mwenge mwa munyenge umbangeng na nginya ebweya na mwaba na mutoba. Umbangeng na nginya njika esimo ye wenge na angel ye omon nyola motabo benu poi na loba sango akasi mokamuna angel yese imatoisena bwa munienge bola mosesa umbangeng na nginya njika esimo ye wenge na angel ye omon umbangeng ebanja mota muyenga atimbi omwenen mwaloba monuta owasa ngata na ndutu ande muna loba tatanu angel yese imatoisena bwa munienge bola mosesa umbangeng na nginya njika esimo ye wenge na angel ye omon e esimo munienge na mbale o nyola mulema mumatimbe na Yehova tete na mse yalango bulanela bon mbunya utunala Kristo Yesu. Amen. Mwenge mumtoba na milalu mwemba mlonde mba otenetila bena aloba wande we lobalam na mapuli seno mudimwam mumabwawa nyongi nyola mpe e monya onyolango ka miniangadu mianji misiben madiba. Amen. Abandolo o Kristo mulopo mwa munu mwenge mwende nyongi o nyola loba ni nyongi ema bolamo mulonge ngoso o pusele na amabwa nyongi amabwa Yehova nyongi mudimo ao nde na nyola ope emonya o nyola motete ngai na mususu ngo mo wekedi nde mumabwe nyonga loba ni nyongi etombeye owa ni nyongi etombeye pemba nyonga loba nde nyonga loba nyambale bandolo o Kristo na apasele nyonga o nyaloba asele nde okwala na aloba wande we lobalam na mapuliseno wande we lobalam bandolo asele nde onongo di ndongo la loba lena liloba onyola biso bese aweki monya sute nde abina seto biso bese nde di membe molobaka loba lasu yana onyola bo wase nde nyeba bo loba yani kande amawele nokwala na wande we lobalam abatana na na mapuliseno nyanyi na toibendi mbabebe na usande ojana na maana miende na na bene owa wande we lobalam aloba wande we lobalam mun museya mutengen be museya mongo obonbunya na museya mwam nde oniponda di matenomo jombwe te na tena njika di kala Di memyanɔ́ lóba lóba mowekeda moyo na wase kalasu lóba. Na tongwea na nika dibusisɛ dina láō na edúɓe. Ónjé di mɔŋgɛlɛnɔ́, onjé di makwálanɔ́, na ónjé di maɓolánɔ́. Ŋgea e nyéná esoká asu é nɔ́ ndé eloŋgɛ́, é nɔ́ ndé mbálɛ, é nɔ́ ndé ŋgea ó Kristo Yesu sango. Amen. Nítɛ́ŋgɛ́ ntɛtɛ ná na bole wa masoma onyola mundu mwenge owɛlɛnɔ bisɔ bepopo nde na omulema na diwɛlɛ o bele wa na waloba wande weloba lasu nde na moto te awɛlɛ okwala na nginya nyɛsɛ na mbálɛ nyɛsɛ na wande welobala. Bola mɔnyá su tɛ epolo nyola bonu bwa wɛ́ŋgɛ na ombwe na owa onjénɔ́ maliɛlɛnɔ́ wa mɔ́mɛ́nɛ́ nde awɛlɛ kwalisane wa na wande welobala. Munu museya mubɛ museya mwa mkusa na bana banyuwe museya mwa motabe boa museya mwa mbowedi museya mwa nunye musɔlɔki nuchaka bɛ numayanga bɛ museya mwa ndabo na ndabo te museya mwa ekombwasu pete-pete museya mwa mwemba mongo na mulongo mwa badubedi mbende mulongo mwa babe na mote ya mawele kwala na wande welo balao na bese bawele kwala na wande welo balasu o Kristo Yesu. Amen.